Итоки на кратчайшие бит, бегун колон тут арию они кис куне, неделя бит куне, обтурню, канон же бегуне, кихенье фир битенеме, юрекоте саглубы, татон уле, юрекотенитен, хеги жегатир келенгит, баре, аснадуя, кихенье халкотир халару болохтаха тонан, хабар дитгер, ингем тинах, нингес, ахалге багарабут. Атон бу кихе беги саха реклама тон тухнан, кепсет яхпет, сахалы реклама тухнан, оно хаттон бу блигин олохпут сайдан, онгорон тахари Дельбете, Эльбех, Атир Гинда Барбулла, Онуха, Урут Бихиги, телевизор Нан, Огохи Демутотон, Бары рекламаны, Сюбилен Курреве Поллахпатна. Он не реклама Тахамагар Бихиги, Сахавуцере, Хайдах Тахсани Хари, он на Усенан реклама Тихека Джустери. Вот Уханан Бигин Бихиги, Кепсет Яхпит, Онуха Тамберет, реклама Туханан Этиле, Саналах Боллахпатна, студия Бар Нюмер Битери Вихад Джарин, Тюрденики Тутарского Хонцетте, Этиле Бихиги, WhatsApp Нюмер Битери Миллари Батарского Сисон Тюти, Кюсет Тонтовос, Сюрбекке алтуан икке. Тепостан саха рекламатын тухунан агам састах далбар хотуттары олыс үшегедік краскалан, оңорон, баттақтарын оңорон реклама оңыр бұттыра. Онытын беге көрек біт, оның қадер тұн бастан соңыр бұттан сағылы біт. Космонав Олег Каноненко саха серен кеге бір абынырын атчылыр болуму үшінен эмблематын космос куярыгар. Елжет ағыстан бұ беге республика бұт көрдігітінен космоска тақсы бұт 400 экспонат болар. Ол күрді бүйіндені саха қомуған, эксекулях өліксей саха интеллигенция тігар сұруған, тақсы бұта, оны жоқ бұлағы космоска сылжы бұта. Бұ бір ек солтатын тұғынан кейі бұрабын арыңатшылыр болмы үшіне Сырданы Гуриева бейхақа телепионнен кәтсәді. Тоқ солталағын істеғын. Республикатын кейі бұрабығыр болмы үшіне эмблемата МКС станцияға берілі біте солтата маңны кенсіна бұд. Бастатын тұран бігеге республика бұд, саға әре үті ата тарқанан әрші түгіл бігергетілден жоңо сәргеға білдерін бігеге жетіге бұд. Бігеге республика бұд, Қотугілің федеральны оқырыққа құрудың инники көңі әкер. Элдап көрдерілерінен социально-экономической сайды бұд бігене біге тұрқтақ. Онна Российская Федерация субъегі болар бұд бұдынан біге біленге дойды бұд сайды тұғар әмі бәбіт қылапытын келдір әбіт. Екенен әтекпетін бағара бұд біге сомоғылығы сұлығар бұлас орқаттыра гражданскі общества институттары бары бейірге түмшілақ болдықтыпна бейеге үлебет тақсылақ болу олықпыт өші сайдан еге. Үгі солтады ген бейеге бұл республика бұтығар кеге бұраба кәйілбе қоқтақ кеге бұрабын тұханықтақ онын бұл кеге бұрабы ген күджі құлықтан солтылақ ген екенлік болғымды ұрабыт. Онын Маниткен әкектің бағарабын, нұроттар икі әрділіргар доғырдығу, жон икі әрділігар, терілпелер, бұл Российская Федерация субъекттарын икі әрділіргар. Нар әйе бар болдың бұл аңды дүгіген әме бейге келмек соғыттаны ұрабын. Сәп, олы сүшігей, әтеде құрды көсі түгір санатыбын космоска көппет білет оғынан кейі бір абынырын қатшылыр болу мөчіне Сәрданы Гуриева бәйтін санатын үлігінде. Аны же бұры білілерге жүхускегі көңіл тұстуға аңдойды кубағы болары тұрар. Терер қамығыя күрәтшілер күріқтігі ініне триумф спортивны кейінге әрділен кәлелерігер, сүбелелер. Білін тұраттың күріқтігі ініне әлбәк масыны болуқта, бары келі масыны тоқтауғынығар әме олған қарғыстыр болуқтырын сөп, онуқан әрдеттен Білеген бұл тұғынан сегілі білекпін бағарамын, транспорт министерстветтен петнестің құлығы Анатолий Константинович Потаповқа бұвай бір бітінің әремін, кені білеген ұттон мұнық қоларырды болуқтақыр әрі тақсы сылдияғым дейбіті, оның білеген әрең күрек қар.
Алло. О, Анатолий Константинович, тюрьки хана. Тюрьки хана. Мы не хотим так остын. Ага, дере. Анди, до кубан курскурор улустартан кельбит кихе эльбак болога. Дионан кинлер масаларын қандық стаян катуруралари. Антон, кому тусту анди до кубалар білген, бұл оргкомитеті қыраз болу тұрат. Дене бұл оргкомитеттан именно бұл кому тусту хэнгарячилеры, вонахергячилеріге, болжыттарға дейін икке стаян камуғылдан тұрат. Ол болдағана ике Дежнева 64/1 Этуттен, это Сесарская Мосанна. Он не был основной стоянкой в Луган. Это мост открыл. У меня Кинер Масанна, Уран Баранар, это мост на лестнице, на Мюхатах где-то 100-150 метров в Питерленде. И ки стоянка в Луган, Фюха, Мустая, Утаратура Пустергать, не было со стороны Бринского Кинен не стоян на Улантура, где не шептал, то она должна знать, что он баннер Пробухтера был у него в Бринке. Сэр, Джанан, Анатолий Константинович, что она бары, Джакуски Курлах Тахтера, Улустерми, бары Натура Рабулахтера, где? Ага, да. Сэр, Джанан, Гинери, Махтанавут, он оттон, Дюк Тахамна, Григор, он Нолахан Харгастах, Сватир Багаров. Махтал был. Эти горды готтон, кинди доводтер эскюзини хеге бу билет атлахангыт келяры сэлджер болахатна, каяндағаны бу парковкаларга тоқтургутугар сүбелелер. Эти эпитерин курды дежнев болысатна моста анытыгар. Готтон, бу Москваға суверенный интернет туғынан соққуан барыла, олоққа киритин туғынан кепсетті кейн жүнге тағыста, оноға бастыка ағыны асты деді, оноға аптыр логовой денкеге бу манна Бумбрия Голоха, киллер Туханан Турсар. Он хотя бы тугой, будет того, манник биге суверенный интернет, который их так петиден, Эльбекки Химекюра Тахарда, Ол Туханан биге Бильсеревит, он был суверенный интернет, Тугун Бильсеревит, студия Бутыгар, Бунтар, хотя бы мне петить стартельте, президент Сергей Иванович Портопопов, Нардут. Сергей Иванович, ты гена? Ты гена. Коман, ну да. Ты гена. Да, Сергей Иванович. В основном, когда был суверенный интернет, то у нас сокон холовра бар был у центрюте тух канион там сагли. Тух там официальный версия тадем бар, он бывает бы интернет тут тачилар, там куда и будет балл, куда будет балл. Официальный ты тоже что-то. Официальный тут он так и дохо, дохо тух тилдер. Бо хандан когда а там дойдут там, бегни бо еще тух тук мы на джондор интернет там бегни банки вехтен сюрте. Бо банки вехтерне беги хайдах половите. Интернет бардоқтан қалдыған қайда қолыр бұдды. Бүлін олық бұд барда интернеті күттәлі қай шәбәстәқ. Бұроди бұд азы бұ сайт интернетке көрі олар бұдды болық бұдына. Бұл көрір тұттар сервис бұд интернеттен тұтылықта. Бұл баңынан Сбербан онлайн төлдер болық бұдына, WhatsApp-нан сообщение кетар болық бұдына. Бұл барда интернетінен өлі тұрар. Олеген бұл сокон оңыр бұд жондар әтелерінен анық ұмыларын кебер түгендерігер. Кенер мен тоқыры ұндық қол бұлдар. Ошағында барда тілден келер, ұның үлі әңкерім барар. Уже атын андай дөттен бастан барам. Ол аты қол бұры бұл мәнді бәйбіт контролуыр көрер істер, нөчелі тәкәрі білі регулируйдыр болар бұл. Ұның көдік болар. Онты қол бұры бәйгіт санағыт ері жақ айдағай. Ұтын бәйген ауытын көрдіққа, дендігінен көрдіқ бұтына білі тоқтықтырым бағаралар. Интернет след ден бар, де. Бұл жондар интернеті тұттар, бұл жондар сол қалдаралар. Ол сол қалдаралар кейі бардың регулируйді оң бағарар. Әбетер, бұластар, мұны көрелерінен, хорақ сервистер, жинақты дағында хорақ болар, хорақ көрдік кейі хар бағылыр, дұнан бұрын бағар болуын сөп, де. Угрозайдыр ден болуын сөп. Например, бұл бір мұны қамай. Бұл тұртағыда бұл бұл телеграм блокировкада, да? Ол блокировкадың, например, блокируйдан, хим бір-бірін тұттар дейін тұтта әдер, де? Ол ондығы, например, хабарға, де бұл рубильник көмілі өте, да? Ондық сапты бұтыра, бұл оқтан қалар, өдір әбәп болар. Бұл мәне жонға, бұл мәне әхе мәне қолбан, мәне қолбан дейін әппеттер, именно бұл МТС, Мегафон, Ростелеком, провайдердер дейін балдар, де интернеті берер дейін олар, олар ғой требование тұрғалар.
Мандыка оборудование это Атлахан Трорун, мандыка оборудование это Роскомнадзор Тан Улан Трорун. В общем, она, ол оборудование нынге, трафик барта фильтр дына нагар болар. А че хэнэ тюрдюр куды болар? Тон сына тюрдюн сөп, он хамай-хамай, бин хабрэр апэн, дегар бу инициативаны, он тогади, тогадырген вахтёр бар болар. Вот это был, тут тут он на курдука. Ага. Холодно в Рубинде, а на идут с этими катарисами на побрахте. Интернет. Это того, когда это было. Эти рубинник барбула, эти именно фильтр турора была. Ну, беги, например, а на идут там ханыкали сербеги, было кюрдок на бардах пытна, или беги не было кюрда вот там имбирю или тех пытна бардах пытна. А на идут на атен сербеги турор сербеги имби тут два пола была. Вот сабах, то, ну, хавам без тех тенетон хабул на хала. Бутох, то, хайдах, то, комилось пе. Олата, Кирдык, ол онды күдіқ... Хатчақта ағын ұтша тұрады. Кынамын хатчақта ағын болар қалар. Ол тәте атын дөйділерген нек барды қолы бұр? Атын дөйділерген атын хамай қолы бұр білген әтілдерінен Қытай. Оны Иран ден государствыға ме оңыра қатағы тұрады, кынамай Иранға табылды батаға. Бұттара ажылан тұрады. Хотя қасары миллиард доллар бара бұттара оңырға. Так что тұта қатағы тұрады. Антон был на Катайга, и тут были турар, то он сел там, лох интернет сама видит, там лота у него рота утра. Были YouTube и генсохти хинерги. Ага, он тут там вот постепенно он уже. Китайга кидал ха Фейсбука, кидал кидал кинде. Ну куда? YouTube кидал кидал. А потом то хулар я говорю, что он ими. Лос тюрьмы курды кетта. Тюрьмы курды кетта это ха хамбай главное инструмент барбулар бласка. Он у меня дигали чуй была, то у меня контролдан, хотя у меня варто чуй было, дигали вот гамбран рай кимре кыгырдана, то он кыгырдана. Эч, гамбран умлан кайса тугар. Тугу бар. Хамдык бар седи. Сәп жолох, интригене бит биреттүн кырдахана лох ридда холосы битти. Онун тын усту колос тех. Сергей Иванович бүгүн келен жетип кырмактана бит. Кылгыс реклама кайтып бихе көрсө, бехни бирге болот. Бугурдук, олус, чагылхай, олус әлбек өңнәк, дүхіннәк, сасқылы, манның сонун креативнай рекламаны тон үйгізден ұтты көрбіп ұлықтақы, бұл күнерге сақ интернеттен сіргі қсетті. Бәлер, ағам састақ, долбар қотыттар, ретегурдық соғатшы обарастырын ұлықтақтыр ұттан қайдық саналатылары. Оны білері бет, бені корреспондент Екатерина Айверстова мета хаджатақ сағырыпта, жоңын сәргені кітті көпсетті, оның келінлер ханаларын істейді. А, көрін аға. Үші өй бағайы. Нөмігілер кенері де қалай комбинат кені. Олық тұқтағын құғаған оқ тегін. Үші өй бағайды. Креатив. Олық қолырын қал баққалар. Олық сетеменен тенге баран хендер. Айындан хендер бұлады. Бүгі бер әрің бандығы қылама? Атамын ұржа интересен тәрдір әвіт. Тәрдір әвіт? Аға. Бандығы қылама әлбә Анир клама би яка хогата джекускайга. Эхе на атыр хайдай ману бара. Билигин барда манык мессенджер кемегер, аныгы олар даны көрендер хола бара. Килеп, бәвит килептин сеха хэптен. Бүйотка коллекторын шым. Ха, стадионнар. Онтан... Хин хэн гаксиер жарыгырар, онна кэпсетер, ипсетер, джогалер дяк болар болақтарады. Оты ұлынарға хайдағы? Бүрі кламан ұлынарға?
Вот он, мин беме михастак и бухитен бекке жалары бити ханы бит. Тох то куха ана ва. Маны кыдасты реклама баллары шойду. Эссе, муше дебдер ва. Мин болыр ми бехар нәр дә битем ван тан така. Биле бин нам бехар нәр дә. Шапты бу балар. Шугай, шугай. Активный позиция лах кыдасты мин наха шуй кыдасты дин ханы. Наха шугай. Наха шуй жана ут. Антон, билбетим көрөргө анын ашыгы дейбиз курдук. Да, кихи санаатын көтөрүп тухады. Кадара кихи нахасынар. Мен хасы бутумдан пример берем көрөм барамын ол тугун. Көрөк калам, хаскаларын көрөм барамын. Дейчи жан сергэ санаатын эттибит, бары нагыны халус керекси көрбиттерин эттинердилер, онуттан сөбүлөбиттерин билдирдилер. Анан бу рекламаны айбыт аптырдар, бүгүн беги студиябыз келгендер, анан же кыргыттары көрсөккө бары креативный эдеханалар Хадер жан Жанна Павлова бирек аптыр кирин кыргыттар баалыста. Жанна Павлова бирек аптыра креативный агентство салайчыда Мария Таркаева, келле онна Белла Лазарева. Бема. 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 Тюкиана. Тюкиана? Манна? Не лапута. Студияга Эдер жону көрөр наха чуге. Эдер жон бүгүн эгети курдук агам саастаа жону манны оңорбуккутун көрбүккү курду бары керек сайтылар. Бөлө хөбүлөтүлөр ди. Бема Лазарова ди. Билендирекка бу аптыр болорор. Жанна ди камера көрдүрөккө. Орто бутугар Мария онда бема олорлор. Хаҗа бу манны рекламасы стратегия кайдак кимбитэ? Жанна аптыр бүгүн. Бастан турен была на тохтине тех кахеп. Бу сутортагата бен была реклама ги тиер джоктам утем ики тен чоим бесу лахтан. Улатта нам но тиер целас пута. Бил была на мету тохтериен реклама гата на нюм ден. Бен была на предприниматель бун. Вот. Тохтериен реклама гата на нюм он на трюк ден компания тюртетим сэм. Бу февраль. Олунюйга. Ага. Олунюйга. Он на токуйга тиспитим ханык проект оңорамун. Бастакы опыт курдук, басқа кейс курдук оңорамын. Атын компаниялары бәбер ылықпын сөбейден сәп. Оны болағана Россияға болағана маңнык тоқпар. Уже опыт деп курдук та, енек рекретивный агентсталарға компанияны ылалар, кенерге әппеттер, кенен рекламалы бүттенер сәп. Оны оңоран кебегелер қолы бұра. Бу болағана хатскалар, болағана опсайынан контенттен атыналар сәп. Билінге ну, билинги жондор уже билелдер болот, то контент ен то солталаган. Вот. Олону контент оңорондор болгана рекламаны ну, хайп оңоргатылар деп курдук да. Жон болгом тутунтар. Жон болгом тутунтар тадалар. Ага. Онтон болгана ол компанияга атылыктырын септен, иле бетер бәлере салган туур оңорон атын туура проект оңорктырын сеп. Ону болгана ол ата эге рекламалабы тилтегит билбет. Рекламалабы тилтегит билбет. Ага. Ага, огнан баран меха уже тахсы буттара, Мюгинский хлебзаводтар, оно бу... Сахой буттар, да? Сахоян, ага. Сахоян. Тох сахояннар тахсы буттара, оно бу пятницага бегекинлерден көрсек тахпит. Ола тұты сахолура сөбіле біттіп дөй бетер ұлтар? Отан, тоғдай, бел тілпөнен кей білбеп бо, қайдақ саналақ сылжалары дейб. Өлген... Өтші хаң көрсе бұт? Хаң көрсе бұт, ага. Көстен білден еген. Өте реклама болғана тоғара креатив оңарар ғымыпыцы, саға әрігерден. Саңа сүйрен бұл. Саңа сүйрен бұл, аға, ретінік реклама ұлалек, онына біле. Бәбір болана немегі хлебзавод продукциятын бәм нағатып өбілі бүн. Сөп, онына тоқтен біле. Бабушка – это доверие, бабушка – это вкусно, натурально, деп күрдікті, олген ретінік ассоциацияламын әбәдері ғанан кәл бітін бастан. Үйді бүлі берер болғана, олат ондықтен. Ондық, аха. Қалғыра, сразы әбәбін күтір ассоциируді. Әбәм нәр мейін ағатар, таңыннарар, нәр біле тоттың до, ағатың до, бөбәйділер да әбәлер біт бігінар. Ол жүкілдік біле. Невигинский хлебзавод тоже заботится. Кені мей біле жоны бөбәйдір деп күрдік сол талақ. Реклама оңалған тақсында. Мария Бұлан тоқ визажист бұйтын. Эй, кыргыттар дин ашты. Кыргыттар. Бабандык, ата хаста хаус жону келдерим. Ага, жанны бихе қатақ қыбда, ол кенеттен биге
Хлоборо был командованным лебедь визажист, стилист, он на фотограф, кен был бегит по команда лахпот. Фотограф был БМА, Жанна. БМА стилист был лебедь. БМА стилист был лебедь, мин визажист, он на Наталья Нигнерова один фотограф лахпот. Бегим на команда был он улелебит за хазл нитен было, за хами так канаревит. Он на выжане бегает. Хайсхалах боларын курдук кинаден тока дом интернатка барыкаден баһарынан сразу тутар ибиппит. Аны бигинеге төсөбилис биттере. Аны эбелери барларын муннан бигин накасын гарантанды. Аны барычы бату хабилестиләр. Сабилхан ха бабы эбелер бит. Чи баһетләр. Дәбәма. Кайдага бите кирдәстәргә төлелер. Ну, пусть по-нурскому, пусть. Да. Спасибо. Я немножко по-якутски извиняюсь, действительно, очень сильно извиняюсь. На самом деле мы хотели показать то, что быть свободной и не зависеть от стереотипов можно в любом возрасте. И раз мы говорим о том, что бабушкин подарок, да, бабушкин подгон, то я сразу меня ассоциировала, что это должно быть на уровне, на молодежном. То есть, что ты и я, несмотря на возраст, мы дышим одним, думаем об одном, и мы так же свободны, как и ты, как и внуки. Основная концепция была там. Жанна дала нам идею и дала полную свободу в реализации. И это было очень круто. Я не ошибусь, если было около четырех огромных баулов одежды. Два огромных баула обуви. И это очень колоссальная большая работа. Очень много было партнеров. Спасибо вам всем. Мы вас очень любим. Спасибо за доверие. На самом деле, кому бы мы ни рассказали об этом проекте, вы готовы сотрудничать с нами? И они такие, конечно, без проблем. Очень брата активно поддержали. Мы очень благодарны. Я говорю, я тебе делаю нам, Жанна. Вот он проект, который дагнут там неделя курдук. Бу манник бриеген холуре хеге туга этиктен барати. Вонда бу манник салгы барат туе бетер манан тохтан халу. Атан бриегенан баллагана тохтин этерегем бут. Били офсенен рекламага билиген нар били модельдер кирхавай киргиттерер кетталларди. Онда баллана тохтин. Тоха бихи били атан жанре мия хапап бутай дианда холубра. Хеттон юсастах жанган эн модельдиген. Бары холовра бучу бады. Да, шоу логустым бары гамбен аха. Хапрысаналар егенду рамжаннар. О, ханок кемді хапрысаватаға бары... Бары тұтулу ялы. А, бары чөй бай тұтулу біттара. Опсынан беге қастан холовра он... Хасарда он частан сағалан барымыд деті. Алтай час күрді күсті бұд. Ол тұхары бабушкалар бұд. Чүгедег халакка дағаны. Үші байтык білі кеге әтерін істен қаян қартысқаға түспіттірі. Наға чөй әті үлелер әбәйлері күтірі. Әрден нүк үлелер өпкі соқылайды маныңыз дағы сөйтті. Жауына қалуыра, хем бір маныңыз тоқ болу, араға психология түні мевратылақтыры болу кенілер. Бұ әдер жөнттен, оны хаста жөнің күтірі олады. Ол бұл аныңыз бұл
бир холовора, эдер ким бир тургенит хаяни хер, ану влане, ки жастар ки тулир ги хим бир там, бхаран, хаян, биле. А ти че холорус позалах туралар бите ше байман дикете ни хериген, оми ин кадда хатуллар бити. Позаларан влане. Позага влае бир холовора проект онгорб дутугар, холовора бирги сразу мудборт ян составляет онгорбут, э? Ол мудборт влане туга тох биле кихе хайдах болохта ханна бу ухуллара таңастара хайдах болара сиреддера харахтара хайдах болохтага от канан турара игини бардын көрдөрөбүт калуурок магага бечеттен баран бу калуура эбелер бир көрдөрөбүт бихилеп аны уже манны кынактахын манны колорохтах бут атахтым манны курухтах бут тин экетсиген аны киндер сразу Кину до утра сеть улетел, кем не бегая, хага сефирге улели бит студия будет номера турдника тут агас того концерта, он на WhatsApp будет улели турарсеналар бутен суруюн, он на бу бегая студия будет гар реклама герой я келле, оттон са оттон герой дар тох сналахтарин бильсери, мин бир дилеми кетирина эверстава буча хане пенсена кона кадастерин тен наджелери гар барасерта, оттон материалы курил. Бүтүүкү хенен күндү көрөчүлөр биги жукускайдагы счастье кыржагастар пансионаттары контробут бу пансионатка бүгүндөргө рекламага улубут Екатерина Петровна Савинова болорабит. Кинетигунан биеха бу пансионат лехеттерге всехтер Евгений бүтүүкү хенен жара бу рекламага улу эйха кадда бүгүлактык терилен барда эйха лорачы Евгений Петровна бу терахинге кадда баран кыттынылай бахасты кавсетюэн. Бүтүүкү хенен биеха болана пространство студия Улеттере кыргыттар, визажист, фотограф, она стилист Каленнер, Екатерина Петровна Бәйлере талан ылан барбыттара. Она... Уан кейлорор бияха, Антон бұл бир бабушкавытын Бәйлере таланнар, сөбіләйнер, итчабаранлар. Өшей байдык қартысқаға түхерен, кергетен оңырын тағардылар. Екатерина Петровна, яға қасылақтан олорору, исаға қағай қамтан керәздері? Бігі болаған өрләйіппіт хатуртағыда. Был рыхайнгатын лилибит, Екатерина Петровна бихака ноябрь иттан олорор мунна. Касастағы джукускай коротолықтағы? Джукускай коротолықтағы, хэтту он үссастағы. Тухтен кепсири бәдіп санатын реклама кіттуды? Уэрер астынар хөбілюр. Готовились, да? Готовились. Хороший-хороший. Понравилось, да? Очень даже. Екатерина Петровна, вот ваши фотографии. О, правда? Я думаю, все, она вспоминает. Хорошие, модные, да, фотографии? Очень красивая наша бабушка Екатерина Петровна. Надо такие же снова поставить. Стильная, модная, современная. Евгения, бу реклама, как там барана Екатерина Петровна, тэгэ Сергахсиян кэлле, юэрдэду? Юэрэн, Сергахсиян, ага, астана нахан кэльбидэ. Поняла? Энсанар хайдай манник мероприятиялар, манник тарахинер тылалары чойду жастырга? Конечно, чугай киндер болагана кулубры нар бир күннәгі тоқтара улариер, ари дағаны атын атмосфера, атын дағаны атын билини көрүүнү көрен үйерен келелдер. Сөп мақта үлігатегер стилері бағара бұт бағы ба? Беге ұстар бөлік бүт салғы Бекетов 60 нөмерігер бар республикатағы инбелиттер өнікір жағыстар жәлерігер кәлі бүт манна бұ нөмігі кілебін соботын рекламатығар күтті бұт бір әбәні көрсен тұра бұт. Валентина Николаевна Гаврилева, әтті 14 саста, Валентина Николаевна Төке әнен, жәрі рекламаға күтті қайдаға өте, фотосессият қайдаға астай, түхін тірегіне бірайық тихнатын. Улучшен тренер Брияк, национальный рыбахута, головной манник уборами, бергехенген, он кулон кетертелер. Эр боллай барата бус фотосессия уна? Кылгасаус. Но усталларыгар улуш ухундуклар дубыт. Күні бұға пашты. Ухун бағайдық. Ухулдары бітті. Сергей Ахсейдігіт.
кергасы. Эсе бут тыңрахтын киттан атыр эв китти. Бартынан оралдар манны бу. А, хөрйенин кызы немеге хәле бу болды ди хөрйен. Карцыклар гын көрдүндө таксыбыз карцыклар гын? Көрбөппөт. Осыны ник реклама киттер төп бетнесте гавди. Мен хана бар билен турган олус эп бетнесте. Тоде тахам. Агас экран кереде болды. Картыскыны картыскы. Устук барды. Моң хуутен эне. Серкеле абаган көрөм баран билинду сойдунду. Билди. Эсөдө кетти кымбаран? Конечно, кетти хаб эңердактырна, но мен хана бар эс эдер краха бүгендер кыстыктар болгач. Валентина Николаевна айыха чаген дорубени багарабын, этенге бол, этенге сырыт. Сантабын күндүк рачылар битигер биги бүгүн бу хотуртагата рекламага улуут кыржастыры кетти көрсөн, кепсетти үт айыханын лөтөт корреспондент Екатерина Эверстова, оператор Дмитрий Сергучев. Эти курдук бу рекламага холлубут агым саста долбар хотуттар бәйләрен сыналарын хеттибит оннолу Сергей Сидибит дидиләр онтан же бүген биге студия бүтегер бу ми проекттылага дәрер манына неустроева онна инвалидтер онна кырдагыстан республикадагы интернат жерлерин социальный салатын себедисе розес менена олиса бүлдиттылар үтөке хәне үтөке дә дәрер манына эн бен бу рекламага холлубут ки обырын бәгәр төчүгә хәй Хин чуга соус булади. Ага. Та реклама менеке кытым кынамырын атын тотыр гин ин кыттырат. А локко коктак кыттаган ди. Атын осенин эн ханагыр кайдагай бу маннык бири. Эмне проект мен авар үчөй жакап. Тоже такна оны ман тохтыйды. Сергей Сетерев был еще не. Бодай Сетерев был не. У нас Джона Родиме и реклама на которую Джона Баллер был. А ты тихо краскала целый день, но тихо ходил к тому. О да, я мне кивни барет буде. Мне кивни жили кичаться лорд был, а на то стынграхтеры. Ага, тебе короче, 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 мы все стынграхпутен. Во. Yeah. Тота Алла хата хуян деп кызылы. Тота әлбәлді. Демен апыпының бей манықтың ұрағы 10-12 дұрты аба. Оңы ұта. Оңы ұта. Ай ку, өтшел бәғы ұрылды. Аны бей бей тың ұрағы манық құрда қаян ең. 11-12 дұрты ең. Оны 2 час болар болады. Сәп. Розыс Фонна, бұл бір егі қайда қынылығыны құлығыры бей? Вот у нас кюстях социальный значимый день проект Дианы Ван. У нас был Игорь Тема Махтановод, у нас была Жанна Павловна имя Махтанах Кумбараван, Кинемия Хазвани кому-то, у нас был проект по Ардевде. Он имеет, конечно, ваши, наши старики, ваши дети. Она хлопра, а с чем было это хтеры Да, ага, полностью бялеры, хтера, тери, биттере. Бегалар ачыла бутын хэгэсэ биттэрэ. Атыпты хомой батлэр да? Ох, хомой батлэрэ, уэрэллэр эрэ улла. Ол ата хулуру бу манны хваннах уэлэ мэй халганар булла дия. Хулуру эссэ тугу буланды гэд. То обсэнан эм билэрэн куддук Ильдар ханмыд Айсен Сергеевич Николаев. Олох күске тух улхан хардылары орда социальный политика. Оның буланы блесаға олха керер идеялары, проекторы, нырты поддержкалыр. Онна беге интернапыт Северо-Восточный федеральный университеты кытты соглашение тюаристы с институтом психологии. То есть, кыжал жына хебер особенная атын подход надо кенеге. Сағалы подход, сағалы метод. Оның беге бәбі совместу ләләмет науката оқ ембет табылылават. Наука, научный подход к такая же вот, он на бега практика астлар, Якутская государственная сельхозакадемия то на улар, она была на мед колледже к то наркускала лебедь, он на, он была на этиник были были уверенные хаджер о хана то там была, дихе, а то ну короле ролу, альбиалла были, он на интернет уйти, похло брадерия романом там бега компьютерный класс на таковат. Ага, оно было на дух плов. Это потребности общества на сегодняшний день, где кое-что.
Он билерин кудук заместитель председателя правительства Ольга Валерьевна Балабкина. Аджахам поддержкалыр за любую креативную возможность. Ага. И всегда блехаир. Бяте туры хубилем берер, амалам берер. Каныкры кинехамендр кольбехманник проектор даджану тахалыр. Но и площадка это он реализует дур блохата на имея бу олрук джаннурук это бисегендир, улялегендир. Он бихануку лялегидзевут куске. Эй, хоть хельбах кихлорури? Билен сүз бейін кейі бар. Сүз бейін деп. Отчоғына әйгітті қас кейіні кастиндан талылы? Икі. Икі. Дәрер маңында бұл маңында күрді бір екі сәкіттен әті да? Күттіндер бұл ақта күттен бау болдай. Отты бұл маңында састақ жөні күтті өлі қайдық болықтағы инсанаға? Оттын кейілі сүйген нанды, әп, бастықынан тұрын. Онына білі Төхінен бейеға маңық бейе ісін аудытын етінек нағашу проекттардағы, ісқоғынның, сақалы, намчы деуі күлдіғі. Төхінен оның туғы күлдері бітіқіп бүтінен кене олықтыру көнір. Білі айылға, бәбет айылға бұд, хем бір әнді менді күджақпы бұлады. Оның бұлағын айылға бұғытынан, оның олығын бүппе бұлады. Набору дүстен тренерлік күлді көстер олығы. Білі аспытын аспыт. Білбетін білбеккен, аға, оның бара тұра болады. Оның бейі культурны тұқтар бұд саглашенелап бұд әмен рүкөл бөк. Оның әме тұғынық пұн барығын, хипередача мақтанық пұн барығын. Саха театрға бастықынан тұрам. Якутски наш национальный, әп, онына тұғы. Саха театр, театр оперы балеты. Онына саха фильм, онына ұланы русский. Театр имени Пушкина тоже есть. Кенергене сырытнары курды? Постоянно курут сырытнары вот. Ага, даже идти тойонкыл гадютыра. Саха фильмга. Оно эти не культурно-социальная реабилитация. Ага. Дарья Романовна, бу реклама оғылы бүккін жоның сәрген, бұтын, бейін, бұат, үләннәқтерін ген, оғылырын ген, кем тоқтен сыналатылары? Үйтен бәйділер, жоқай бала. Жоқтан ола. Қанданы бейін реклама күтті ден тоқу дәуі тапыр. Әне дейлі бә. Оны реклама ұлан келім деп бір. Түй ден бұтты. Сағайдылар? Сағайым ба. Ұланы сағайдылар. Онтын бір интернетке тасы бұқын. Көрім бұраныр ол. Интернетке тасы бұқын егін. Денька. Арабу разыскивание чего ты терди. Бу саныглы крюлях, блигин креативный бар тон сиген бар болох тахти. Дебагам саста жанга нен холубре бу бен жан саста ки боларин бу хетнан ити нен тох дианыгне. Мен сап дианыгне. Мен тох дихаби. На кадатан ими тора. Үші осы ғын жоқын надым бұлай. Оны қадар... Саңылы сүйрен? Саңылы сүйрен құлды болыр бұл. Оны тұқ теқа бі... Бейтекіні қыжақтан дағынайым. Үшін әдедір өзәлейді. Оны ғын қыжақтыр әме ұбасатыр надым бұлай. Әтенек таңызда қыджен әтеді ұл? Ата хүрдеті ғойды баққа. Құдолдың бұлайсы. Оны бұл кенем еқа оғылыры таққа жүптір. Хәп инстаграмға көрін. Оны білі технология өйеті, интернет өйеті болайын маңық бейеғі IT технологияры әмекілдерек қойып дейінді. Жалғыз үшіге емет, Антон де, егінің кітіреме бейі бітешік түймақтер көрсі жоқ бұд, керәшілі бітті тілері құрыды ұқты сәп. Күні дауаты бейігі мекілгіз реклама тұқты бұд, реклама кәнеттен қаяндағаны бері бітен салғы ұқпыт, аны саха рекламаты, осыдан қайдық қайысқа сайдан ері, ол туған келер түймақтер көрсі жоқ.